Puilano lamsogo Kokborok Explain Video YouTube channel o norokni bagwi kwtal explain video tubui phaikha, paithak jora video no naidi. Kwbangma rwng swrwng tongnai rokni khao no swngmung tongwi mano, chini college admission buphuru wngnai? College admission wngnai norokni university notification rikhai. Bahai khe admission wngnai aborok joto sai rinai, chini channel bai kwrwng tongdi. Norok joto college o kakha, 12 final exam riwi pass wngwi joto college o kakha, haiphano norokni college admission date saklaijakya kho. University je dino college admission wngnai aphuru sajaknai. Offline da wngno, online de wngno. Admission abo university no sai mansinai. 220 ni sakao je mark mannai borok khe merit list phaiya, 220 ni tolao je mark mannai borok ni khe merit list phaio. Tabuk no norok uansukdi, norok tamo subject porinai, college o tamo subject major nahar porinai. Abono uansukdi, major subject naharya khe college pori manya. Major subject o paper 1, paper 2 khai tongo, tei minor subject bo tamo porinai abo uansukdi. Minor subject paper khe ekta paper tongo. Tabuk no admission wngya sani uansukdi, tamo subject nahar porinai major o, abono uansugwi comment khlai sadi. Hambai.